Selâm aleyküm, efirde Zaman, dekabrniñ on üçü, Qırım işğaliniñ 1385-nci künü, studiyada Mavile Muhtarova çalışa. Bugün Asan Çapuh SİZOnıñ tibbiy blokuna avuştırılacaq, soñra ise onı Aqmescit hastahanelerinden birine yollamağa vade eteler, bunı advokatı Ayder Azamatov haber etti. O, SİZOğa barıp, reberliginen körüşti, anda tibbiy yardım kösterilgenini bildirdiler. Şimdi advokat Asan Çapuhnıñ özünen körüşmege tırışa. Segodnâ должны его перевести в медблок, обследовать его и рассматривается вопрос о его переводе в одно из медицинских учреждений. Так ли оно или не так, я после того, как встречусь со своим доверителем, узнаю, то есть приходили к нему, не приходили, показывали помощь, не оказывали, это я буду знать после того, как с ним побеседую. Keçken afta Asan Çapuh SİZOda yaramadı, tahminlerge köre mikroinsult oldı, onıñ sol tarafı çalışmay. Asan Çapuh noyabrniñ 23-ünde Aqmescitte yaqalanğan dört qırımtatar cemaat erbabından biri ola. Olarnı türk vatandaşından büyük miqdarda para talap etüvde qabaatlaylar. Vladimir Baluhnıñ advokatları oña berilgen ev apsi cezasını lâğu ettirmege tırışa. Şikâyet arizaları bu daqqaları Qırımnıñ işğalci Yuqarı mahkemesinde baqılmaqta. Ukraina faali Vladimir Baluh SİZOda aman-aman bir yıl yatıp, dekabrniñ birinden başlap ev apsine avuştırıldı. Oña evinden çıqmaq, şaatlarnen qonuşmaq ve internet qullanmağa yasaq etile. Yarın Baluhnıñ davasını Aqşeyh rayon mahkemesi baqacaqtır. FSB, evinde patron ve trotil saqlağanında qabaatlay. Aq qorçalayıcılar eminler ki, tutulmasınıñ asıl sebebi azbarında tiklegen Ukraina bayrağı ola. Avgust ayında mahkeme Baluhqa üç yıl ve yedi ay apis cezasını berdi, lâkin davasını tekrar baqılmasına yollağan ediler. Qırımnıñ işğalci Yuqarı mahkemesi Seytumer Seytumerovnıñ şikâyet arizasını onı beklemeyip baqtı. O, aq qorçalayıcı Rustem Kâmilevnen beraber mahkemege kelgende oturış endi bitken. Seytumerov mahkeme qararını poçta vastasınen alıp bilecektir. İmayeniñ İmayeniñ tahminlerine köre, şikâyet arizası red etilip, 2000 ruble para cezası deñişmedi. Bunıñ sebebi Seytumer Seytumerovnıñ içtimaiy ağlarda Qırım işğalinden evel yazğanları oldı. Olarnı işğalci akimiyet ekstremist malümat dep adlandıra. Был пропущен срок исковой давности. То есть не могли привлекать человека по истечении трех лет. С 2013 года прошло 4 года. Вот. Срок исковой давности пропущен. И, ну, то есть налицо факт, опять-таки, преследования и неправильного отношения к крымским татарам. В российских судах есть такое полномочие делать судебные, заключать судебные решения по, скажем, каким-то правонарушениям, которые были совершены в другой стране, то я хотел спросить у судьи, есть ли возможность тогда в российском суде наказать тех, кто в 1944 году депортировал крымских татар. Natalya Poklonskaya arbiy cinayetçi olaraq mahküm etilmeli. Bu aqta Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokurorı Günduz Mamedov ayttı. Onıñ bildirgenine köre, Qırım işğali vaqtında sözde baş prokuror olğan Natalya Poklonskayanıñ yapqanları arbiy cinayet olaraq tanılmalı. Poklonskaya insan aqlarını boza edi, Günduz Mamedov tezden onıñ areketlerine qıymet kesecegini vade etti, Natalya Poklonskaya esas Ukrainada ğıyabiy şekilde mahküm etilecektir. Свыше 100 обвинительных актов на сегодняшний день находится в суде через механизм заочного обвинения. По каждому Наиболее известная Поклонская, да? Поклонская генеральная, но мы тоже эпизод у нас тоже имеется. То, что сделала она, раз уже разговор зашел о ней, то ее действия надо квалифицировать как никак по-другому, как военное преступление. Recep Tayyip Erdoğan dünyanı Qudusnı Filistin paytahtı olaraq tanımasına çağırdı. Türkiye Cumhuriyetiniñ prezidenti İstanbulda İslâm İşbirligi Teşkilâtınıñ acele toplaşuvını bu beyanatnen başladı. Tedbirde 50 musulman memleketi iştirak ete. Erdoğan, Donald Trumpnıñ Qudusnı İsrail paytahtı olaraq tanımaq qararına bu şekilde cevap berdi. Erdoğan Trumpnıñ adımını qanunsız ve provokativ dep tanıy. Türkiye prezidenti İsrailni terror ve işğalci bir devlet dep adlandırdı. Henüz Filistin devletini tanımamış olan ülkelerin artık bu önemli adımı atmaları. Bölgede aklı selimi ve adaleti ayakta tutacak bir dengenin sağlanabilmesi bakımından şarttır. İşgal edenle işgal edilen arasında tarafsız kalmak zulme destek vermektir. Rusiyege qarşı sanktsiyalarnıñ uzatılması Avropa Birligi sammitinde baqılacaq. Bunı Avropa Şurasınıñ prezidenti Donald Tusk bildirdi. Avropa Birliginiñ eki künlik sammiti yarın Brüsselde başlana. Donald Tusknıñ aytqanına köre, sammitte Almaniya kantsleri Angela Merkel ve Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron Minsk añlaşmalarına riayet etilmesi aqqında esabat berecekler. Ondan soñ Avropa Birliginiñ sammit iştirakçileri Kremlge qarşı iqtisadiy sanktsiyalarnıñ uzatılmasını muzakere etecekler, olar üç yıl evelsi Rusiyeniñ Qırım işğali ve Donbasstaki cenk sebebinden kirsetilgen edi. Qırımtatar Milliy Meclisi Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasına resmiy muracaatname yolladı. Böylece, Rusiye eyyetiniñ qaytmasına yol bermeycek olalar. Muracaatnameniñ metnini Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz seslendirdi, o, Strasburgda buluna. Bunı Meclis reisi Refat Çubarov bildirdi. Ahtem Çiygoz Avropa Şurasınıñ baş kâtibi Torbjörn Yagland ile körüşmege planlaştıra. Refat Çubarovnıñ qayd etkenine köre, Kreml kelecek sene öz vekillerini Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasına qaytarmaq içün Avropa siyasetçilerine büyük basqı yapa. Qırımtatarlarğa qarşı basqı ve işğalci akimiyetniñ yapqanları aqqında Kiyevde laf ettiler. Ukrainadaki Amerika evinde umumiy insan aqları beyannamesiniñ 70 yıllığı munasebetinen ilk tedbir olıp keçti. Merasimge qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev, Meclis reisiniñ muavinleri Ahtem Çiygoz ve İlmi Ümerov davet etildi. Tintüv, qaçıruv, apis cezaları ve qıynavlar, Kreml, Qırım işğalinen razı olmağanlarğa qarşı böyle tedbirler alıp bara. Bu aqta Amerika Birleşken Devletleriniñ Ukraina elçisi Mari Yovanoviç Amerika evinde öz çıqışında bildirdi. Anda Birleşken Milletler Baş Assambleyasınıñ Umumiy insan aqları beyannamesiniñ 70 yıllığına bağışlanğan merasim olıp keçti. Rossiyskiye spetslujbı razvernuli şirokomasştabnuyu kampaniyu zapugivaniya для подавления любого несогласия с оккупацией. Их тактика включает убийства, похищения, нападения, исчезновения. Amerika evine davet etilgen musafirler sırasında qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev, Meclis reisiniñ muavinleri İlmi Ümerov ve Ahtem Çiygoz da bar edi. Üçü de siyasiy mabüs olğan edi. Olar eminler, Qırımdaki vaziyet ancaq Qırım Ukrainağa qaytqan soñ deñişe bile. Мы за несколько лет до оккупации шутили, что при Украине нам не светит сидеть в тюрьме, вот быть тем таким вот показательным борцом, как Мустафа-ага, потому что нас не посадят. И 10 декабря мы каждый год выходили и говорили о таких правах, как на землю, за язык, о чем мы сейчас говорим в Крыму. Kimse qanunsız apiske alınamaz, yaqalanamaz ya da quvulamaz. Bu sözler Umumiy insan aqları beyannamesiniñ doquzıncı maddesine aittir. Lâkin onı ve halqara vesiqada qayd etilgen bir sıra diger aqnı Qırım işğalcileri muntazam sürette boza. Qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev emin ki, vaziyetni ancaq Qırım yarımadasınıñ azat etilmesi deñiştire bile. Нужно последовательно и масштабно везде информировать людей о том, что в каком состоянии оказался народ в оккупированном Крыму. Люди должны понимать, что у жителей Крыма в условиях оккупации нет будущего, не только у крымских татар. Mustafa Cemilev, Ahtem Çiygoz ve İlmi Ümerov Qırım Ukrainağa qaytsın dep, dünya toplulığını Rusiyege qarşı basqını toqtatmamağa çağıralar. Birleşken Milletler Monitoring missiyasınıñ malümatına köre, soñki üç ay içinde işğal altındaki yarımadada Rusiye uquq qoruyıcıları ellige yaqın qırımtatarını tuttı. Oksana Gutsol, Asan Eminov, Zaman, ATR. Vaşington işğal etilgen Qırım meselesine qaytmağa istey, bunı Amerika Birleşken Devletleriniñ baş kâtibi Reks Tillerson bildirdi. O, al-azırda Donbassta cenk toqtatılmasınıñ meselesi müim olğanını qayd etti, lâkin Amerika Rusiyeniñ Ukraina istilâsına razı olmacaqtır. Reks Tillersonnıñ aytqanına köre, Amerika akimiyeti Ukraina topraq bütünligini ğayrıdan tiklesin dep elinden kelgenini yapacaq. We will return to the issue of Crimea. Ми повернемося до питання Криму. Я знаю, що президент Путін дав зрозуміти, що це обговорюватися за столом переговорів не буде. У якийсь момент буде, але зараз ми повинні зупинити насильство на сході України. We can solve that one. Washington Kiyevge 350 million dollar berecek. Prezident Donald Trump Amerikanıñ mudafaa bücetini imzaladı. Vesiqada Ukrainağa Rusiye istilâsına qarşı küreşke para ayırılması qayd etile bu yönelişte Ukrainağa Kanada da yardım ete bile. Onıñ parlamenti ükümetni Kiyevge öldürici silâ bermege çağıra bu aqta parlamentniñ mudafaa meseleleri daimiy komitetiniñ esabatında aytıla. Ukraina içün bir şart bar, o, er saada qabarcılıq ile küreşkenini köstermek kerek. Şimdilik bu soñki haberimizdir. ATR telekanalınıñ efirinde Qırımdan köçip kelgenlerge nefaqa berilmesinen bağlı problemlerge bağışlanğan matbuat konferentsiyanı canlı yayında seyir etmeñiz mümkün. Bizle oluñız. Körüşmek üzre.